CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chorolo lapen nelitum dak Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District ameipulo Rodip Ronghang akai lapen nelitum MP Amarsing Tisso aphan tame chorolo lapen dak party along keklem kethe keding atum an tame chorolo. Dak jasemet pet Hamren District Headquarter along kedamtang Hamren Municipal Board ningkan pho apharman election padokoklo, laso pen non abangke atam jutkok pen aphi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-rules ateng pen ad hoc basis pini dak abangke chairman Romen Pator akehai aphansi pekponlo lapen vice chairman abangke Joy Ingti aphansi pekponlo lapen dak ward commissioner kadokave pangrumpet pen bang 11 an dolo. Lasi dak abangke jasemet pet ad hoc keseng nangkok abangke dak nelitum district headquarter pen nang lapen nonke municipal board aron ateng lo pote minimum sa 10 ward do nangji. Halaso ateng masi dak isi hini akam klemponbomlo ward expansion ji aphan, lasi dak abangke labangso expansion ji aphan asek abangke dak ad hoc committee a-hisap asonsi doponpo lapen dak kadokave tame ilitum Hamren kethe keding arat do mate ilitum cherap chetu pen ilitum a-town rapraplo pusi kemesen ji aphan abangphutin ta bidi sore pidun nangpo lan. Kechengsi abangke lapulo, neli choro ingtunglo, itum chorolo. Team Karbi Anglong, itum a-visionary leaders, Doctor Tuliram Ronghang, alangli ahin pen neli dak nelitum Hamren Municipal Board aphan, alangli ahin nelitum aphan ining kachethe arokom pen nelitum aphan pini labangso arpu nangpekponlo. Itum kadokave dak ad hoc committee, itum team colleague kedo itum pen itum labangso kevangthu apor Hamren arat aphan un-an abangke ilitum kemesen ke-aphan bor-iponpo. Lapen ichoro ingtung, ilitum dak local MAC lo, mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Mon Sing Timung, pen itum dak local MC thakthak akai Harsing Rongphar akehai aphan, itum dak kachinghon itum MLA sir Rupsing Teron akehai aphan, anpar sitame itum MP Shri Amarsing Tisso aphan itum sitame itum ning aklong pen chorolo pen Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen anpar sitame dak Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong meiphu akehai Rodip Ronghang lapen entire labangso BJP aphan sitame itum ning kethe do, labangso mesen lapen ingsamjin labangso kachingthurji asai nangpaklembomji aphansi itum kadokave tame nangtum adaito nangpilo lapen lapuson ateng pen nelitum sitame un-an pen itum bor-iponji. Lapen isi abangke, ne choningri ingtung abangke, pini labangso town mesen lapen ingsamjin pen itum choklem chodam kachingthurji asai along abangke pini neli dak Hamren arat abangphutin aphan, even student community, women community, kaprek kaprek akhei community do-an sitame ne choningri labangso itum koson ma keme kedam kechokji aphan abangke itum do-an abidi sore sita chepachoi pen itum klempon rapet kachingthur asai itum klemponji pusi neli pen sitame lasi thanpon ikchon. To kechengsi pini ilitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong kejapon Sir Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso pen chenglok ilitum MLA, local MLA Rupsing Teron lapen itum Hamren MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Amarsing Timung lapen Socheng MAC Karbi Anglong Autonomous Council Harsing Rongphar sir alanglitum kamatha pen neliphan sitame dak Hamren Municipal Board along Vice Chairman arpu nangkepipon apot alanglitum aphan suri suri akardom piponlo. Lapen BJP West Karbi Anglong lapen alanglitum team do-an sitame alanglitum aphan kachoro mate alanglitum aphan ning kangsam piponlo. Lasi laso along pini alanglitum nangkamatha pen neli dak Hamren a-municipality angkang arlo ward throksi along kesung avartin sitame problem dorep, halaso problem an sitame rat pen chingki chingvai pen mate local MAC, MLA atum pen chingki chingvai pen neli chairman along un-an ke as a vice chairman ateng pen neli alanglilong kacherap chetodun dopo lapen ladak ahomoisa pulote ilitum do dak tovar sitame tovar throksi dolo, ajoine dak kelele mate kemesen atovar, kemesen akejun alang lapen me sitame kelele avar, lethaithe adim atok anu avar along dolang rong along, lasi halahai sitame unan ilitum Team Karbi Anglong atum dak nangcherap nangchetodunji aphansi neli alangtum aphansi ke ilitum CEM sir aphan choningrilo lapen dak nelitum bang 11 chairman, vice chairman pen chenglok nelitum team dak municipality nelitum sitame thek-an ke rat aphan kemesen avarsai pi aphansi choningrilo lapen puthot Karbi Anglong arat lapen Hamren Ward throksi arat aphan sitame laso along hirjume lapen kacherap chetu bidi sere nangpidun aphansi neli alanglitum aphan choningri ponlo lapen baki sob aphan sitame alanglitum aphan non an nangcherapdun atum aphan sitame choro pon la-an pen.